Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ajmir, foila cúrut aijjar hóboror surki. Cainaye Ruáingar mazé modot goríbolla erada zahér goijjé dé híanoré inkar goijjé Bormaye. Ruáinga ókkolóre nizor zagat wafes dibar dabi goijjé Ruáinga tonzime. Dórmor bútore hoijja tuwaiya ókkolóre rukíbolla siñçí foóñsaiye Rengunor Cif Ministaror hañsé. Kemme musolman ókkolóttu ar honó rasta nái zaga loron sára. Bidecór hóboror surki. Daece garir bum hámla goijjé Bogdadot. Israeli militari loi bazabazi ói zohóm faiyé dozonor uore Folostini. E hóborgín fúnoiya foijjonto foóñsibolla modot goijjé Rohingya Business Club, RBC. Hóboror húlasa. Gelde bosór 9 Októboror mamala loi Bormar hókumote elaka sáf gorár nam di házar házar Ruáingga ókkolóre dorbodor gorí félai beci sá Ruáingga ókkolóttu Bangladecót mojburani sáhara logói foijjé. Ruáinggar mamalar honó hál ói nuaiyé dé híanolla gelde háftat Cainar nomainda dhaiyóggua Bangladecót sóforot gil dé híbiye dui decór mazóttu tíyai Ruáinggar mamalaré hál gorí dibar erada zahér goijjíl dé hían Bangladecór forin ministirir torfóttu hoóil. Arkanor mamalaré hál goríbolla Cainaye erada zahér goijjé dé hían Bormar hókumote kobul nogoríbou bóli president ofisottu uzotheye hoiyé. Cainaye ofar goijjé dé héttin aró behétor torika tuwai elakar mamalaré sai zaibou bóliyó hoiyé. Lekin hoóñtte goré dé hían saibar entezarot. 9 Októboror mamala loi hókumote Ruáinggar fara ókkol furai di begór goijjé dé Ruáingga ókkolóre kemp bañdí rakíbolla hókumote plan gorédde híanoré mojbutor sáte inkar gorí hítararé nizor zagat wafes gorí dibolla Arakan Rohingya National Organization, ARNO ye dabi gorí boyannama niyolaiyé. Bormar hókumote plan gorédde híanoré zoldi wafes tulí loi hefazotir sáte Ruáingga ókkolóre nizor zagat wafes gorí dibolla adde UN, OIC, EU, ASEAN adde aró oinno oinno dec bidecór tonzim ókkolóre diyan rakí Bormar hókumotoré saf dibolla aros goijjé. 28 tarikór din Rengunor Tagedar thaunor Anomar Rekuar modorosat ejazot sára nomás adde fuain forár hoi híinoré bon goríbolla Mabatar dhaye zimmadaror ofisot zai zur di hoóil. Zur di hoói baade fulis adde adalotor honó ejazot noloi modorosagín thala mari dil. Héndilla gorédde híin ar nofenadde dórmor bútore hoijja tuadde híinoré rukíbolla modorosar zimmadaror dhaye Rengunor Cif Ministaror hañsé siñçí lekí aros goijjé. 2012t hókumotor modot loi Mog ókkole Ruáingga adde kemme ókkolór uore ektorfiya hámla gorí baade 1,40,000 foijjonto maincóre begór maincór kemot zindigi gorábar. Yar 3 háfta age hókumote begór maincór kemoré lari félaibou hoi fúni añára zindigiré wafes banai faijjum hoi kúci laiggíl bóli kemme musolman ekzone Anadolu News Agencyt hoiyé. Ze Moge yar age añárar gór-duar furai di félail, ehón hítara dháke loi zai táibar rasta gorédde óile hálot hondilla óibo dé hían buzí nofarér bóliyó híbiye hoiyé. Bidecór hóbor. Irakor razdán Bogdadot Daecor garí hámla gorí homot sair zon manúic mari félai, aró bout manúic zohóm faa faiyé buli hefazoti adde dhoktor ókkole hoiyé dé mozin zana giyé. Mara giyé dé héçe bútore fulic kornel Saad Mano asé buli Interior Ministryttú statement niyalaiyé dé híyanot leikké. Israeli hókumote házar házar Folostini ókkolore ziyól di raikké dé hítarare eri dibar dabi loi Folostini ókkol búk hortal gorédde híbat Israeli militeri ókkol loi bazi bout Folostini ókkol zohóm faiyé buli Folostinor hóborot leikké. Folostini ókkole búk hortal gorédde ottót Israeli militeri ókkole guli adde ges maijjé buliyó hoiyé. Folostin Red Crescent Society, PRSC mozin homot 60 zon manúic zohóm faiyé buli hoiyé. Ar Vision sóiya ókkol beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.